Tartu Rockil tulevad vastu Jaanuar Talts, Tanel Kurbas, Tanel Soks, Gerd Torbek ja Karolis Petrukonis. Ja see on täpselt sama viisik, mis alustas keelmise mängu. Ja see on ka Tartu potentsiaalid kõige tugevam ja ütleme, pingit on võtta siis väga hea mängu teinud eelmekord. Ma mõtleks Harper ja Toronin, kes tulid ja sellist lisakäiku ikka andsid, eriti Harper. Ja mäng läheb kohe lahti. Ja Tanel Tustov paneb palli õhku ja... Ja tegelikult tõusad palli siin King näppis ja Uendri kalastas ütles, et okei, ükski sekund veel käima ei läinud, et laseme uuesti poiste proovida. Ja tuleb siis kuubel number kaks. Kuubel number kaks. Vähe kõrgemale ka Tustovit pall ja nüüd pall läks kõrgemale ja Veidemann selle saab. Ja tänased kootunikud siis Tanel Tustov, Mart Uendrik, Mihkel Männiste. Ja Kalev Raamo saab esimese rünnaku eeguse. Veidemann oli eelmises mängus avapoolel päris nähtav, teisel poolel enam mitte nii väga. Freimanis jätab Veidemannile palli ja põrgatamine on käinud nüüd seal kolme punkti joone taga ja tulebki kaug ise Veidemannil, aga jalg joonel ikkagi kaks punkti. Ja jäi sinna neli sekundit oli mängida, et kas Talts ei näinud, et tegelikult oleks nüüd julgelt minna natuke veel lähemale, et praegu selline Kalev nagu pääses esimese ehmatusega ja sa mainisid, et siin arbeta pannakse kergemalt võtta, siis täna on ta Torbeku peal uuesti ja eelmine korda Torbekut päris tükk aega nii-öelda neutraliseeris. Ja viga läheb Karrile. Ja sarnaselt eelmise mänguga siis Rocki rünnaku, esimesi rünnaku raskusi hakkab siis Sokka andma, et anda siis ikkagi Sokule sellist head tunnet kätte, et vajalikul hetkel ära panna. Ja seal on igas moodi arved küljes Torbekul ja saabki palli lõpuks kätte. King on palli üle. Freimanis ja võtab kohe kolmese. Rünnak kestis 4 sekundit. Kaks Kalev on alustanud kahe kolmesega, mida siin arvati on ju, et neid on... Veidemann oli kahene. Peaaegu kolmest olema, kuid hea läbiminek tegelikult kumbas, et lihtsalt mööda ja sotte mesi kerge vea ära. Et Kalev siin midagi põdema küll ei hakka eelmist mängu, et need kolmesed oli palju või midagi, kes vaba on see paneb, sest kõik võivad seal peale kingi kolmese taga nagu ootlikult tegelikult olla hetke koosseisuga. Jah, neid kolmesed oli küll palju, aga see kolmest ja kahast, see kahest tasakaal, ütleme päris balansist väljas ja selles plaanis, et kahesid lihtsalt on kõige rohkem kui kolmesed. Aga suht palju neid viskeid tõenäoliselt ikkagi võeti kaugel. Ja eriti just selle protsendi juures, aga uuesti Arvet paneb mööda Arvetil enne tänast mängu kolmesed 28-9 finaalseerias. Ja siin eelmise mängu jätkuks ka, et Tartu ülimalt oluline koht on saada, kui siin praegu tehakse ühene viga ära, on saada nii-öelda Tartu 2-3 kurbas. Eelmine palju sai räägitud, aga ikkagi see oligi mängu võti, et lõpuks Torbek natukene nagu ärkas ja kurbas tegelikult proovis. Terve mäng proovis oli selles mõttes nagu tubli, et ei jäänud midagi seda alla. Petrukonis läheb praegu vise pikaks ja viga Gregor Arbetile. Ja et veel kord, et 2-3 on Tartu nii-öelda kii mängijad. Ja see on siis Kalev Kraamole juba kolmas määrust rikkumine, kui mängitud on vähem kui 2 minutit. Aga teisest küljest jah, et vigu on võibolla natuke palju ja see 4 viga tuleb kiirelt täis, aga teisest küljest ei ole siit praegu tulnud ühtige vaba viset nende vigade juures. Ja mööda paneb kurbas jälle kormi alla. Kingi pikk käsi on seal nii-öelda ees, et natuke nagu kardav, et läbi minekul ei maksaks üldse karta tegelikult seda Kingi nii-öelda rünnates ta keha, et vaeval King seal korvi all siit oma või ründaja viga oskab võtta välja, see on ka alas sees, et ei vilistata seda, et natuke jah, kartlikult läbi minekul. Kalev Raamo saab rünnakus jätka, 22 sekundit on rünnaku aega. Keskväljal tegi pea Gerd Torbek, Karri. Esimeses mängus õnnestus suurepäraselt. Edas terve meeskonna lõpuks käima ja Kraama võitis esimese kohtuse ülekaalutab. Hetkel Karri eksib. See on tema koht, aga viset ei võta, annab Taltsile ja Talts tuleb ka mööda. Hästi Torbek praegu ründe lauas, et näitab veelkord, et tuleb minna, et väike lisarünnak. Siin on Kalevil jälle 4 viga täis kohe, eks ole. Ja juba väike nii-öelda... Nüüd on nagu küll keeruline mängida, 7.41 saab esimest veerandaega mängida, vead on täis. Kui Rock suudab hoida seda teravust, siis lihtsalt nii-öelda punkti võimalused on nagu tulev. Sokke. Petru
Soonis seal pikkas rolli mängib. Sok viskab mööda jälle. 5-0 on peale visket Tartu meeskonnal. Kes on see mees, kes suudab meeskonna vabastada? Hing paneb ka mööda Petru Soonis ja Torbek saab palli ikkagi kätte. Admin on kõva, selles mõttes on nagu admine kõva, et mõlemalt poolt on kaitse küllalt selline mõnusalt agressiivne, et piiri ei ole peal. Piiri peal ja ilusti taltsama viimali. Ja jälle mööda! Et lasi nagu palli lahti, et viimane nüanss ei natuke tegemata. Nii, Karri ja talts on seal nüüd peal, on ebavõrdne vahetus tekinud, kas Karri võtab talts ise ette. Mängit on soopis korvi alla, Freimanis ja Torbek. Väga lihtne. Ja Kert Kullane võtab aja maha. Tuleb natuke rahustada meeskonda. Ja meie läheme siit reklaamipausile. Oleme otsepildis siis tagasi Tartu Ülikooli spordihoones. Tanel Tein, mis sellises olukorras, kus meeskond on nüüd üle 3 minuti nulli peal olnud, on kõige tähtsam, et kas ikkagi jah see, et mängime oma mängu, säilitame rahu, et ei tee midagi liialt kiirustades. Ei no, kõige negatiivsem on see, et ei ole suudatud leida nagu tegelikult sellist head loogilist rünnakulahendust. Kõik on sellised natukene sellise pool pehmed või pool nagu sellised no, natuke mitte kõige loogilisemad nagu lahendused. Et on vaja leida selline, ja üks vahetus ka Sokki ja Saabas on ju on ka tehtud, et leida selline kindel liikumine, mis korvini saaks, et jälle selline ebalev, nagu no, põrgatus kuskil kaitsete vahel, viga otsa, et no, see nagu enesekindlust ei sisesta, et tuleme ka nagu, no, näitab õigesti praegu, et kui pall sul on käes, et siis tuleb võtta see suund sinna korvi poole, kui midagi sellega tegema hakkad, niisama seal kaitse ees põrgatada ei ole nüüd mõtet. Urbas on olnud esimeste minutitel tõesti ebavlev ja ei ole endas olnud väga kindel. Aga mängida veel palju ja algedu 7-0 ei pruugi tähendada veel mitte midagi. Nii, siit oli vale sööd tulemas, aga Veidemann nägi palli liikumist. Reimanis. Ja võtab ise viske, üritas mis seal jalad hoida kolmes joone taga. Aga viga läheb jällegi Gregor Arbetile. Ja viga läheb Kingile seekord. Kingile, aga ka selline, et no, kui me näeme kordust, siis võib-olla kohtunik Tsipa kiirustas selle momentiga, et tegelikult see liite võitus oli ja King nagu nii-öelda kontakti tegelikult üldse enam ei omanud, et kui see oli King, kes sai selle vea. Sai küll, jah, King. King sai vea. Aga noh, kohtunik oli kehva nurga alt ka ja anname andeks. Ja vaba viski unel on Janar Talts ning on võimalus avada Sama koht nüüd, et Talts suure tõenäosusega paneb ka selle ära, võtan sõnad tagasi, et vead Kalevil täis sellist poolkõvast situatsioonist viga, et võimalik nii-öelda mängu hakata vaikselt tagasi tulema, aga Talts lihtsalt paneb mööda. Ja Talts on väga suur osa Tartu meeskonnast, aga paneb mõlemad mööda ja mis nüüd? Freimanis kingib palli tagasi, Marek Toroonin on ka mängusekund. Marek Toroonin ka ja jälle teist korda siis nagu Kalev natukene pakub ise momentil, kus Rock on kuival, nagu mängu vaikselt tagasi tuleku võimalus. Ja seal nüüd jalaga mäng tundus olevat, aga kohtunikud ei fikseerinud. Ning Kalev Raamo tuleb kiiresti üle. Ja Karri tekib seal võimalus. Hoopis Kingile mängib kenasti palli kätte ja kaks vaba viset. Kaks vaba viset, et selline meine viga, et ei olnud võimalik Kingil kuidagi seda praegu sinna korvist rõngast ülespoole nagu upitada. Aga jällegi Rocki rünnak on praegu selline väga ambutu, et väga lihtsalt loetakse veida. Tegelikult, kus asi nagu, no, nii ümmargune on, siis tuleb kahe kate kattest või lahendada kahe mehe koostöösse ära ja korraliku teravusega. Et praegu on see kõik teevad kogu aeg midagi. Kas on King eksib? Mõlemalt poolt on praegu vabaviskioonet tulnud eksimusi. Ja Tartul ka vead täis. Tartul ka nüüd 4 viga tehtud sellel veerandajal. Ja isuga antakse ja kohtunikud ei ole vilega tagasi hoidnud Harper väljakul. Mees, kes eelmises mängus esimesel veerandajal tulles, oli väga nähtav. Aga nüüd võtab Harper, eks ole pallab kaks kätte, nüüd Toroonin õnneks hea sööt välja ja Toroonin avab stoori. Tartu meeskonna kapten, Tartu Raudvara, kes on 7-kordne Eesti meister 16. Finaalseeria käsil ja selle mehe pealt tuleb. No selles mõttes, et Harperi peale läks Kalevaga niimoodi natuke rumalalt kokku, et Toroonin oli täiesti vaba kolmesed, aga Harper õnneks nägi Toroonini kaasal.
Harri võtab kolmese, paneb mööda Petrukooni sõige koha peal. Ja vead on täis, ei tea, kas rohkimeed ka seda teavad, et esimese puhul hakkab tulema. Ülevalt alla ning Alar Varrak omakorda ei lase siis rohkil pikalt möllata, vaid võtab minutilise mõtte aja. Et see neli viga täis tekitab paratamatult, kui see varakult tuleb, siis sa annad nagu kaitses teed mitte sama agressiivsusega asja enam ja jätad ründajale natuke ruumi mõelda ja sellest tihti liisab. Kuulame treenereid. Meil on neli viga tehtud, rumalaid vigu enam ei tee, kindlad liikumised kaitses oli formatsioon 1 ja rünnakul siis läks asi lõpuks nii kirjuks, et ja, neli oli seal. Neli kõrval nii-öelda, aga no, ega me ei tea, mis see täpselt nii-öelda näeb, aga see peaks tulema oigest kuulnud Baronini peale. Jah, ja Haakperil oli ka seal mingi oluline roll, et vaatame. Ja kindlasti oma plaanid Kalev Raamol ka valmis. 5 minutit on koostumis alguses kulunud ja Stendikus on tuli väljakule. Ta saab Reimanis palli kätte. Ja saab. Näitavad koostunikud, et läks Tartu mängijast. No, Gustav oli seal hästi lähedal ka, et juhu see nii ikkagi oli. Aga rünnak aega 12 sekundit. Mängitakse jälle Freimanise peale ja võtab õhku seal Harperi. Harperi jõuab vea ära teha, aga kas see oli nüüd kõige targem viga? No vaatame, Freimanis vabaviski joonel, kui kaht ära ei pane, siis... No ütleme nii, et ma arvan, et ta ei teadnud, et vead on täis või no, ei tajunud seda mängust praegu. Et Freimanis on niivõrd hea vabaviske, et selline kerge kõks teha tundub lihtsama kaks kumpi, kui sealt oleks võinud niisama tulla. Ja päris huvitav vahetus Kalev Raamol. Mängu tuleb Janar Soo. Janar Soo ja Freimanis eksib, nii et võtame sõna jälle tagasi. Et täna võib olla see koht küll nagu mängus, kus neilas mäng käsil, et mehed on minuteid saanud, et siin tuleb leida eelmekord see ka räägitus. Mõned minutid, et siin Tartu poolt Meister või Sotsin korra ka ajama nagu lihtsalt kas või üks või kaks minutit, et anda mingil hetkel siin uksses saalis meestele korraks hingamise ruumi. Neli kõrval siis Harperile ikkagi. Ja. Ja Harper on seal nüüd Veidemani vastu, aga Veideman liialt punnitab. Tegelikult ei olnud vaja kehaga nii otsa ronida. Ma olen kohtunikega selles mõttes nõus, et Veideman läks liiale selle kehaga peale minekuga. Aja, et Veideman vähe tugevam poiss ka kui Harper. Võibolla hingas korra välja õigel hetkel ja lükkas kõhuga eest ära, aga ta jälle vead täis ja lihtne võimalus rohkil skoori kasvatada. Janar Soot eelmises mängus üldse väljakul ei käinud. Ja Harper ka esmaspäeval tuli mängu ja esimesel veerandajal sai minu meelest kohe kas 8 vabaviset või 4 korda joonel käia. Ja super hästi käis lauas, ütleme, oli sellist tahtmist täis. Et... Praegu paneb teise viske mööda. Ja vabavisked on selle seeria üks selline kohtus võistkondel on võimalik juurde panna. Et need ei ole väga hästi visatud minu mõelda. King, Veidemann. Pealt mängitakse nüüd keskele ja tuleb viga Toroninile vist. Ja jälle vead täis ja jälle kaks vabaviset. Siin esimesel veerandajal näeme päris palju vabaviske üritusi. Jah. Nii et jah, Marek Toroninil nähtud olukorras viga fikseeriti. Reinar Allik annab puhkust Petrukoonisele. Allik on omaette fenomen, see mis hakkas toimuma eelmises mängus. Pärast Alliku teist kolme punkti viset, tabavad kolme punkti viset.
selle mehe kolmesed tõmbavad kuidagi rahva käima. Eks seda rahvas ainult, ma arvan, temalt ootab, et nii kui midagi väga palju rohkem oodata ei ole, siis keskendud ühele momentile, eks ole, ja loomulikult neid ta hästi viskab, et pika mehena ja sinna kaugelt ka, et rahval nauditab vaadata. Veidemanil 2-2 vaba visket. Saabas, kas tulevad esimesed punktid leedulasele ja need on kirjas. Nii et vahe kolm jätkuvalt Kalev Graamole 11-8. Graamo on siis algusest peale mängu juutinud. Väga lihtne Veidemanit läbiminek. Kate-katest, et Pikk peaks astuma natukene lähemale välja vastu. Siin praegu Reinar Kullam, kes sellise verbaalse loksu sai igatahes kuklasse, et me teeme step out'i sealt Veidemanniga, et ta ei saaks niimoodi purjetada siin alla välja. Norbek! Ja 2-1! Ja viga Kingile jälle! Ja nüüd täna Norbek ütleb eelmise mängu lõpus. Siin on nagu paremini sees küll, et veel kord ju meeletud hea tegelikult täishooaja teinud mees, et siin kindlasti finaalis Tartu publik ootab temalt head panus. Ja ootab enamat, kui Norbek on seni suutnud vähemalt rünnakul pakkuda. King võetakse ära, sest tal on 2 viga ja Maarja teelas asemele. Ja King läheb üsna nõukud olekuga pingi juurde ja ei saa aru, et kuidas nii lihtsalt antakse vigu. Ja tuli siis 3 punkti rünnak. Ja vahe juba praegu pandi vist valele poole korraks. Jaa, peaks olema vist 2 punkti vahele. Jaa, 11-13, nii on. Ja Norbek siis punkama ning Tanel Sohk teeme asemel. Vähem kui 3,5 minutit esimese veerandaja lõpuni. Reimanis ja jälle Harper natukene magab seal maha. Aga Hallik oli õigel hetkel aitamas. Reimanis mööda. Teelas lauas. Vasakuga. Ja vajalik korv Kalevile selline rabistamine oli. Freemanis liialt kaua aidis seda palli enda käes, aga võib-olla ka mitte kaua, et ikkagi tundis sellist üleolekute alliku ees ja mõtles, et lahendab ära. Harper jätab palli Turoninile. Ei, võtab ise ette ning seal saab Teelas näpud vahele. Kes jääb oluvõrra peremeheks? Allikul oli koht visata, aga... 2 sekundit. Ei jõua viskele, pall on mängus ja kohtunikud ei peata siin mängu. Teelas, Freimanis nurgas, jääb pall rõngasse. Viga läheb Tanel Sokule. Mäng kisub vaikselt närvilisemaks siin, et ütleme, treenerid annavad sinna oma osa. Tartu jäi ju nüüd 0-7 taha, nii öelda, et väike paanik hakkas seal tekima. Kullamäe on ka selline paravalt bravuuri täis juba. Käed lendavad vastu reklaamtaflit, aga see on hea, et mehed on vaja üles nagu ärata selles mõttes, et praegu Freimanis viskas üle Harperi, nii kui see Harperil olid nii-öelda käed all, et tõstame käed üles ikka. Jah, ja treenerid rõhuvad ikkagi sellele ka, mis on ka väga mõistlik ja tänavuselt õige, et kaitses tuleb mängida, seal ei saa teha järelandmist. Täpselt nii. Ja Martin Norbek ka. Ja ütleme, Kalev on julgemalt kuidagi siin vahetanud või nagu koosseisu otsid või puhkust annud. Üks ta poha, missugune plaan seal Harperil on. Et praegu ka Varrak ju tegelikult täitas väikse sorkule, et mine lähemale sinna Saabasele, et natuke ei lase nii kergelt üle tuua seda palli. Valik ei vaata Norbi poole. Saabas. Sekundit vaid aega ja nüüd on seal juba kätte meri ees, aga leedulane suudab ära visata, nii mida Teelas teeb. Annab palli Donorinile vihkuge suurepärased tuges, et see tööd tuleb just sinna. Ja ta nüüd peab võtma üle välja peale see vastaste playmakerid või Kalevi playmakerid, et on seal olemas lähedal, et praegu natuke oli õnne ka, aga... Rukk on jõudnud punkti peale. Ja Hallikult viske blokeerik, see viimus ongule, kas tõesti Tartu saab siis nüüd? Ta juutima kohe! Hallik ei tahtnud panna seda seal. Saab suures mängida. Ja juba soe, küll soel on niigi soed. Nüüd liigub päris ilusti ja... Ülikeeruline, et siin ilusti talt sootas nurgas seda palli, aga Saabat mängis selle situatsiooni üle. Pall nüüd iiest. Ja tegelikult peaks Rocki pall olema, kui nüüd kordust vaadata, sest Martin Norbek oli see mees, kes viimasena ja palli puutus.
siit nähtuna. Ja kohtunikud olid jällegi päris lähedal ja... Aga Torbek läks siis Sokule, sosistas ka, et läks jah minus. Intriigi on vaja siia mängu. 16-15 ja pärast korralik valde algendu on siis Kalev Cramo võimaldanud rohki järgi tulla või teistpidi rohk on suutud ise mängu uuesti siis saada. Delas mööda, aga oli Freimanis aitamas. No oli alliku selline lihtsalt sirge jala pealt kaitse kolmes joone tagant, et noh, las ta paneb üle käe selle ära, et selline läbiminek on kindlasti nagu ohtlikum. Nüüd on Allik vastu panna. Aga jääb lühikeseks. Ei olnud viga, see oli hea vise tegelikult. Et mees tundis ja tahtis väekerangud aga tagasi teha. Tants ja Kumbas on ka mängu tulnud. Ja viimane minut esimest verandajas käib. Jäi siis vähe pikaks seal palliga, aga kuidas leiab Teelast üles Janar Soo? Kui Soo hoib vanekorvi alt ära. Aga Soosi pani vabaka mööda, et natuke selline finaali närvi on natuke sees. Esimene Eesti meistriliiga finaal. Hea söödu mäng nüüd Rocki poole pealt ja selles mõttes kõik, et kui selline sööte läheb rünnakul käima, siis läheb ka kaitse rotatsioon natuke sassi, on parem lauda minna. Täpselt selline siis hetka praegu tekis. Ja Soo läheb puhkama. Ja läheb puhkama ka Freimanis. Mängu tulevad Erik Keenus ja veel üks uus mees. Arvet, jah, et võrreldes eelmise mänguga on selge vahe Kalev Cramol. Rotatsiooni on üritatud nüüd pikemaks ajale. Pikemaks ajale ja just selline, ütleme, et Rockil on see sama pigem ja kas lõpuni, et varrak läheb nii-öelda püüdise peale. Sokul vabad positsiooni kolmene, mööda ja Talts lükkab palli auti. Ja olen Taltsel natukene pahane saabase peale. Ei noh, pahane või noh, ta valjuväelselt lihtsalt seletab, et saalis on ka kisa, et pas osistudes ju ikku edasi jõua. 9,8 sekundit mängida esimest veerandaeg. Ja vead on täis, et selle aja jooksul lõuab Veidemann kindlasti korralikud eravuse üles võtta ja teisele pole minna, kui küllalt rahulikult praegu läheb. 5 sekundit jäänud, ta moo üles ja viga käes. Ja kaks vaba viset. Ja õigustatud ta Kullamäel praegu käed püsti, et tead on, vead on täis, mees tuleb seda teravust looma, hoia seda distantsi, et võtame riski selle viskega. Et... Aga Harper ei hakanud riskima, et võtab siit omale teise vea. No tundub, et Harper ka seekord ei saanud aru, et vead on täis. Et väga selgelt läks seda viga tegema. Nad peavad võtma endale sinna ühe abilise vingi peale lisaks veel, kes siis Harperile seletab, et mis seis vigadega on. No. Võib-olla tõesti. Kandima on seal olemas, et võiks nagu mainida. Nii, aga 2-1 ja kes võtab viske Kurbas, läheb liialt tugevaks. Hea sööd Taltsit. Talts, kes võttis laua, tegi paar põrgatust, nägi, et aega on 2,5 sekundit sööd Kurbasele ja aeg mööda. Esimene veerandaeg lõppenud. Kiire reklaamipaus ja oleme tagasi. Meeskonnad on siis veel aru pidamas. Teine veerandaeg Alexela Korvpalli meistriliiga finaalseeria neljandas mängus kohe algab ja 19-15 on Kalev Cramo juhtimas ja juhtis siis terve esimese veerandaja algusest peale. Ütleme nii, et see algedu oli neil väga kiire tulema, et Rocca jäi nagu ütleme nii-öelda kainelt seda situatsiooni seal, noh, ei saa öelda, et lahendama, vaid ütleme, Kalev siis sama selle, mis siin mõtted oli, et vead kiiresti täis, seal mõned lauapallid, mida nagu andis ära, et ei teid seda lõpliks eest ära minek, andis Rockile võimalust tagasi tulla. Ja nii see seis on praegu. Ja kahe punkti visked siis esimesel veerandajal identsed 12-5 mõlemal meeskonnal ja tegelikult kolme punkti visked sisuliselt sama. Ühel 4-1, teisel 5-1. Nii et visatud on enam vähem samasuguse protsendi ka ja Harper eksib. Ja läks Keedus seisid ilmselt ees, et oli see raske viske pani. Keedus Delas. Uuesti pall mängujuhi käes ja nüüd Delas küsib ja sinna antakse ka. Aga Talts jõuab ka paika. Sokkul suurepärane sööd Gregor Arvetile ja Arvet, kes esimesel veerandajal juba sai päris palju puhata, paneb nüüd sisse. Ja Saabas lihtsalt keeras selja ja läks korvi alla, kui ei olnud tema abi üldse vaja anda praegusel hetkel. Jätis nurga täiesti vabaks, et seal oli Sokkul hea seda söötu anda. Nüüd heastab siin Saabas seda läbi minekuga, vaatame Kullamäe nägu. Et
No, ära küll pani, aga siiski täiesti vabaks jättis, et noh, nii on Kalevil väga, väga lihtne sinna saada seda enesekindlust asja. Saabas on omad asjad küll ära teinud, aga näeme siin sunnitud vahetus oli Kalev Kraamol, Martin Torbek vajab kohterdamist. No, väike veri teba mängule. Ja Karri siis väljakul, nii et kaks pisikest, kui nii võib öelda, sest ega tavamõistes ei ole nad nii pisikest, et mehed midagi, ei Karri ega Sokk. Aga mõlemad siis hetkel väljakul ja Sokk oma vahel. Ja Taneli tappine peale. Ja nüüd hetkel ka Timmu otsib sellist enesekindluse värki. Harper 45 peal ja 3 punkti juures. Ja uuesti punkti kaugusel vaid rohkem. Valts ei tahtnud ise võtta sellist pooleldi head viset ja leidis silma nurgast Harperi, kes täitsa vaba oli. Nüüd... Keenus! Selgel tühikas see viset. Aga saab uuesti palli, saab veel proovida ja ka korvi alt ei saa sisse, aga seal anti korralikult keha ka. Korralikult ka, korralikult kui mängu intriigi tulde, saabas nurgas täiesti vaba ja kolmene teele ja... Ja mööda. Ja Kurbasest läheb pall auti. Kurbasest läheb ja väike vea õnd ka veel juures siin Simule selja tagant peale. Kohtuni kalastus. Ja Kert Torbek tagasi saabas puhkama, aga on tõesti mõnus pinge on õhus ja... Ja tänane mäng, eks mõlemad pooled teadustavad, kui Kraamo suudab võita, 3-1 on väga hea minna vastu viiendale mängule koju ja ära lõpetada seeria teises küljes. Kui Rock võtab nüüd teise järjest, see näitab meile väga selgelt, et Kalev Kraamo on haavata. No, sellisel juhul mõlemad on koduväljaku eelised ära kasutanud ja kui Teelas paneb viimasel sekundil jällegi Timmu leidis ta üles seal. Jah, Timmu Sokult kaks. Väga head lahendust on leidnud mehed ülesse, kes on vabal positsioonil olnud ja kaugelt ära pannud. Aga see oli vist kahene ikkagi, tundub mulle, et on kaks punkti juurde pandud tabloole. Taltsid kolmene mööda. Ailusti mängitud rünnak tegelikult pall liikus ja sai nagu vabalt visata, et see on kõik okei. Jälle Sokk võrgatab, Karri. Tuleb seal Harper, astub sammu välja. Kink on mängu tulnud. Jätab Teelassile, kas hakkab 1-1 peale Harperiga lahendama, tundub, et hakkab. Ja jookseb liialt korvi alla või põrgatab ennast liialt korvi alla. Ja praegu Harper super hästi seisis, käed pikalt sirgalt sees ja ei lasnud kehaga ära lükata ennast. Ja Preimanist tulemas. Jah, ja midagi seal Teelass nõudis nüüd kohtunik, et ei saanud aru mida. No, näeme kordus. Pik sirgalt seisab siin. Ja ise, endal läheb pall käest tahti. Aga kohtunikud on hetkel külma kõhuga, et no. Ei ole väga häiride lastud ennast. Ja võibolla vaatas, et Arbril natukene silindris käed olid nagu nii-öelda ette poole kaldu, aga see kontakt ei olnud kindlasti nii suur, et sellist ilmselget viga anda. Arber kiirete jalgadega üritab seal Freimanist üle mängida, saab küll viskele, aga... Ja praegu tegi hästi, küll on täiesti 1-1 nagu lahendus, lihtsalt lõpplahendus jäi nii-öelda 2 punkti naal tulemata. Karri ei taha viset võtta, nüüd on mängeta vahetus toimunud ja... Võimalik siis mängida Freimanisele korvi alla ja antakse lõpuks pall sinna. Ja ilusti Freimanis. Ühe käega püüab, ühe käega söödab kohe selle. Seda on vaja kiiresti üle tulla Torbekul ka ja siin kohe viga võetakse välja. Ja Sten Timmu Sokk võtab siin oma teise vea. Üle 2 vea ei ole siis veel ühelgi mängija. Nii et väga ohtlikus tsoonis vigade mõistes keegi pole. Tartu jätkab rünnakut ja pool aega mängida alla 6,5 minuti. Kraamo peal kolmega, 24-21 Torbek. Pedro Koonis võib visata sealt väga edukalt. Aga lauda ei olnud kedagi tulemas peale Pedro Koonis enda. Jaa, et see üks-kaks mees peaks iga kord ikka laua poole minema. See väsitab ka nii-öelda kaitsaid, et kes peavad siit blokeerima. Hea liigutus Veidemanilt. Korvealt läbi ka. Kurbasel abi ei antud sealt ja Veideman lahendab ära. Ja mõlemad treenerid vaatan on korda mööda väljaku peal. Kord on Kraamo 6 mehega, kord on Tartu 6 mehega väljakul. Ja tuleb üles sööd.
aga natuke ebamugav oli see sööt Kingi jaoks. King mängib palli välja ja ei tulegi sealt lahendit, pall lahti ja saab Kalev Cramo palli. Ja nüüd on võitlust mängus. Et ütleme, väsimus hakkab kasi vaikselt tulema jalgadesse kõigile, et pallid muutuvad lahtiseks, ei jõua täpselt järgi, kui Veidemann meisterlikult külma närviliselt lahendab selle ja tõmmab rahulikult tempo mängus maa. Need lahtised pallid ja sellised võitlused on tegelikult kaotamise mõttes väga valusad. On, on. Et see sama lisa lauapall annab sellise sulle tiivad ja vasta selle pea alla nii-öelda. Harri on sokkul päris kenasti otsas, kuid Tanel saab iskele ja lahendab ära. Ja kuna 5 minutit on kulunud veerandajast, siis võetakse tele time out ning kasutame otsarbekalt. Rain Veidemann hoiab siis joont, pean silmas eelmist kohtumist Tartus esimesel poolajal on teinud silm nähtavalt hea mängurünnak. 11 punkti juba koos, visked väljakult 5-4, vabavisked 4-3. On olnud selge selline Kalevi liider küll hetkel. Saanud end lahtsed pallik kuidagi kas esimese käigu või teise käigu enda kätte ja võtnud kohe ette ja lahendanud. Ja olenemata sellest, et Kurbas on seal peal olnud, kui takjas leidnud selle paar sentimeetrit seal läbimineku ajal, et Kurbase käe alt ära panane 2 punni. Ja teine mees, kes on skoori kõvasti teinud, on Freimanis 8 punkti ja lisaks siis lätlasel ka 6 laua palli. Rocki resultatiiv seis Saabas 7 punktiga. Ja Kalev tuleb ja Kalev juhib siis 5-ga. Curry, Veidemann, Freimanis tahab palli saada, lõpuks saab. Torbek on seal selja taga, aga tundub, et lätlane ikkagi läheb ise tegema. Ja lahendab meisterlikult neid. Freimanise rünnaku arsenal on päris hea. Ja praegu kullame jälle ei ole millegi peale rahul, et küsimus on selles, et... Ja palli kaotus ka veel siin. Sõimas samal ajal Torbeku täis ja Torbek hakkas tegelema kullame selle sõimuga seal ja ei näinud, et sööd tuleb. Et... Ai, praegu oli selline ise loodud situatsioon. Aga mille pärast kullame arvatavasti paan on, et Freimanist ei tohi lasta sinna keskele poole teda keerama ja seda Torbek lõpuks lasi ikkagi teha, et sealt neil abi vist ei ole kokku lepitud, et tuleb. Ja Tartu oleks võinud ju vigu ka teha, aga kui meil on võimalus, siis kuulame treenereid. Let's keep fucking, sir, now! Show four down! Rolas! King, you have to switch side, Rolas, go for a turn! Veidekar! After the screen to Rolas! Set it on the free throw line! King, you go over here, and Rolas go straight, so not the hoop, you understand? Four down, Tiles will deny, he won't deny. Veidekar sets the screen, King, he need to go, and Rolas goes to all the hoop. And you are top there! You are top there! Selgel ühel võistkonnal asjad laabuvad, räägitakse alle juubist, et teeme siin nagu midagi... Freimanisele. Jaa, et mitte publikule, vaid me oleme nii enesiinil, et teeme seda ja teisel meeskonnal asjad ei laabu. Ja siin praegu on ohu koht nii-öelda Rocki poolt vaadates ka, et siin on vaja kindlasti stop saada ja õnnestuda ise ja kaitses saada nagu nii-öelda pidama. Ja tundus, et lausa... Naerul näoga või kerge muigega Alar Varrak sai seda minutilist mõtteaega siin teha ja Kerk Kullamäe ütles, et ma ei tea, kellel täpselt, aga pehme oled sa seal. No, täpselt nii see oli. Saabas. Karri ja lööb palli käest ära. Ja lööb palli käest ära ning viga läheb siin Jaan Taltsile. Tartu meeskonna treenerid küll laiutavad, et kas tõesti viga ei olnud, kui vastu käsi lüüakse. No, selge viga siin oli kindlasti, et see on nagu korduses korralikult ka näha, et praegu õigustatud küsitakse. Et imelik, et praegu nii igas küljest nähtavad viga nagu ära ei võetud. Aga see lööb ainult riigis ja mängu juurde. Ja Kert Kullamäe finaalseerad ühe tehnilise on juba võtnud. Ja arvan, et emotsioon on üleval. Aga vaatame. Ja. Vaatame nüüd, jõuame sinu Varraku naerunäo juurde tagasi. Ja Freimanise alle jooksid tiedada. Aga sealt tundus, et läbi ei läinud. Seal Veidemann pidi Freimanisele panema katte. Ja nüüd tuleb Taltsile viga. Ja Alts tajutab käsi ja väga hea. Siin tekib väikest riigi juurde. Tänasel hetkel siia mängu seda vaja on. Muidu põrgatavadki 40 minutit siin lõpuni ja üks kord võidab üks kord teine, et rahval oleks mingit majuspale juurde ka vaja. Ja
Nii et ässitaja ei ole, aga verd tahaks näha. Ei, mitte verd, mitte verd, vaid sellist andmist siin hakkavad teha ründe lauda kaitses kõvasti, et mitte üldsegi nagu mingi kakluse moodi asja, kaugel sellest. Karri ja sealt loeb nüüd selle söödu läbi Petro Kolis. Samas. Urvasele tee korvil on olemas, jälle kõhkleb natukene. No, no ei väga kõhkleb, praegu ilusti siit nagu läks, aga lihtsalt hetkel oli lihtsalt tihjalt palju mehi seal nagu ees, et läbi seina ka nagu minna ei saa. Tahtmist oli Kurvasel, selle mõttes oli kõik okei. Ja vahetused mõlemad poolt. Toronin mängu Kurvas puhkama, Soo mängu Arvet puhkama. Ja et Arveti rolli täna Arvetile nagu nii-öelda antakse puhkust. Tõesti, kas mees on ise öelnud, et jalad täiseks, kindlasti seda võib ka olla, aga ja Arveti puhul ei ole ju palju vaja üks kolmene õigel ajal lõpupoole ja rahulikult on tuši alla minna. Veidemann põrgatab piikalt ja Freemani selle palli veel ei anna. Põrgatab korvialt läbi, Karri, 2 sekundit. Keegi peab viskama ja seal läheb viskele King, kuid Talts paneb käe peale. Ja 24 sekundit on täis omakorda Kingil küsimusi kohtunikele, et kas nüüd ei olnud viga. Ja omakorda Toronin ja Taltsin räägivad eelnevast vahetusmomentist, et üks ütleb, et nii saab vahetada. Nii, ja näeme ei. Nüüd seda olukorda ka seal. No nii ja naa, mängu olukord. Toronin. Ja nii lähedal on peal Soome Toronil, et kohe see viga välja võtta, et ei maksa seda palli ümmarguseks ajada, need palli ongi nagu soe. Kartul siin või Talts teeb sellise väga imeliku lahendus, et ongi segadus oli majas siin Kalev ajas kõvema kaitse peal, siis mehed olid lähedal, aga keegi ei julge, et seda läbiminekut ette võtta. Ja selle veerandajaga on Tartu saanud siis 6 punkti. Ja ega Kalevki väga palju. Natukene rohkem 11. 11 lausat. Ja paneb mööda Freimanis, aga kõige lühem mees lauas, Karri. Igate pidi on olnud küllalt korvide vaene veerand. Veidemann, üleplatsi mees hetkel ja temagi paneb mööda. Kõik eksivad. Ja siia poole ja lõpuks on oluline rohkil saadav mängud nagu natuke tagasi ja Saabas teeb omale iseloomuliku viske ja tavab selle 2 punni. Ja Saabas on rohki resultatiivsem siis 9 punktiga. Numbrid ekraanil 32-25. Soo ja ikka väga meelsasti võtavad Kalev Cramo mängijad kaugviskeid ja pall jääb Kalev Cramole, näitavad kohtunikud. No nii peaks olema ka õige, sest Petr Koonise peast läks käesti peast siit hästi näinud auti. Ning Kalev Cramo võtab minuti, siin näeme korduses veel seda hetke, tuleb vise. Palli pärast võitlus. No, koonis nagu ei puutudki. Ei puutudki vist, jah. Siit ei mulle... Et kingist läks pigem. Täpselt nii. Aga meeskonnad peavad aru ja me saame jällegi kuulata, mida treenerid räägivad. Või seekord mitte, nii. Räägime siis numbrites vahepeal ka. Laud Kalev Cramole hetkel 18-13 palli kaotus, et Cramol vaid 3 ja Tartul 7, ka ikkagi vahe sees. Väike vahe on sees, jah, et Tartul on tänases mängus olnud sellist rabistamist nagu natuke rohkem. Ja kaugvisked, Cramol 10-2 ja Rockil 9-2. No, ei saa öelda, et on olnud sellised punnitatud viskeid, et No mõni on. Mõni üksik siin Taltsi oma praegu, aga vaatas ka, et kuugi panna ei ole, et panen peale ära. Et see läks nagu ässaks, et sellest kiirrünnakut ei tulnud, et paha on siis, kui valel ajal vise ja sellest kui kiirrünnak nagu vastu. Aga no mõlemad annavad kaitses nii kõvasti, kui saavad, et eks need möödavisked natuke ka sinna aeda lähevad. 1.41 ja mängida esimest poolaega. Cramol 14 sekundit rünnaku aega jooksma. Sokk välja Veidemanile ja uuesti kolmest paneb. Ja läheb natukene ühekülgseks see rünnak ainult kaugelt ja kaugelt. Ja jälle Torbeks tegelikult keeras selja sinna. Veidemann tegi 2 lõiget, 2 meetrit lõiget vasakule ja täiesti vaba oli tegelikult. Ja võtab siit
Sven Timmu sokk vea, see on temale teine määruste rikkumine ja kolm viga mõlemal meeskonnal sellel veerandajal. Võimalus veel teha taktikalist viga. Praegu Taroni näeb väikse sakuga alla. Saabas, eksik. Ja oli Timmu viga. Ja kohtunikud ütlevad Sten Timmu sokkule, et tuleb käsi üles tõsta, mitte vaielda. Ja ilusti sidusid, ühesõrga mõlemad sidusid, et kas Taroni näitas korralikult või Timmuga kinni hoidis. Et... Aga siit ei järgne veel vaba viskel. Nüüd on pead täis Kalev Cramol. Aga samasugune moment, et Taroonin on pukis väga hea ja siin ka isegi soo vastu praegu võiks ta julgelt siin alla anda, enne kui see karussel jälle siin käima läheb. Torbek ja hästi on Veidemann küljes seal. Jooks. Ja, jooks läheb Marek Taroninile. Ja antakse sellisel momentil see pall, kus ta hakkab kolmese tagant seal nagu pikem mees nagu aerutama alla, kui võtta rahulikult mäng laiali, anda pall pukki, las teised kalavlased annavad nii-öelda kokku, sealt välja sööd. Väga palju on sellist mütlamist rohkil ümber selle kolmese joone, et saad hakata uuesti sisse poole rõnda. No siin Veidemanil viga küll ei olnud. Ei, siin endal jaad Orbekul jalg natuke pehmeks. Aga Janar Soo ühe käega, mis tundus, et natuke ikkagi hoidis sealt kinni. Et Torbeku kukkumine oli puhastike võitluse pealt mäng. Aga Janar Soo võib-olla natuke patustas. Kui viimane minut esimesest poolest läks käima. Ja kas Rock teab, et neil on üks viga anda veel? Et ei ole lihtsalt korvida ei lasta, et vajadusel saab selle vea ära teha. No Harper on väljakul. Ma arvan, et üks mees ei pruugi teada, et saame näha. Nelas Harper on seal vastas ja seekord Harper viga ei tee. Ja teeb õigesti, et siin ei koksa vastu käsi Nelasile, sest Horvaat paneb viske mööda. Ja Rocki jääb veel kord võtta viimase poole ja lõpuks siin veaga maha. Ja Kalev Cramo saaks siit veel ühe rünnaku. Väga lihtne lahend, väga lihtne lahend. Ja Torbek võtab selle vea ära. Ja Torbekule on see kolmas viga. Täpselt, et tundub... Esimene kolme veaga mängija. Tartul ja Stendimu Sokkul on ka kolm. Ja et on pidanud võtma selliseid poolkiireid nagu maha, siis lihtsa veaga. Ja Torbek võetakse igaks juhuks ära, et sealt jumala eest neljandat ei tuleks. Poole ja lõpus kurvas tagasi ja teiselt poolt siis Janar Soo ära ja Arbet tagasi. Ja ka Keedus tagasi Telashi asemel. Ja Telash on natuke pahane selle enda peal, et eelmisel rünnakul viselt ära ei pannud. 17,2 sekundit on mängida ja Cramo mängib lõpuni mõistagi. Cramo mängib kindlasti lõpuni ja nüüd on pead täis lihtne mängida. Kuus tuleb hakata nüüd liigutama ja Veidemann läheb siin Saabase vastu, aga jookseb kinni ja Harper jõuab veel visata. Ja ei kukku! Ei puutu kus juures üle, mis ja oleks sisse kukkunud, siis oleks hakanud siin kohtunikud mõtlema, mida teha. Täpselt nii, et korduse vaatamiseks oleks olnud kõva põjus. Aga esimene poolaega on siis lõppenud ja Kalev Cramo dikteerimisel ikkagi, et... Tartu Ülikool Rock, nii nagu sa Tanel ütlesid, on vankri peal ja üritab ammastiga kinni hoida. 32-25 on seis. Teeme TV6 pikema pausi ja Delfis oleme õige pea tagasi. Korvpall Tartu Ülikooli spordihoones jätkub ja õige pea läheb käima teine poolaeg finaalseeria neljandas mängus, kus siis avapoole järel on plus 7 Kalev Cramole 32-25 ja vaadates statistika numbreid pikal vaheajal, siis Tartu Rocki poole pealt jääb silma Evalda Saabase 4 palli kaotust, mida on ühe võrra rohkem kui Kalev Cramo meeskonnal. Kuigi jah, olgem päris täpselt, siis võib-olla neid palli kaotus oli 3, üks viga jäeti siin vilistamata. No jah, et ütleme need Saabase pallikaotused, väga palju ei meenu, et need oleks, need tulid mängusituatsioonis selliselt, üks meenub siin nagu kaugelt 10 meetri pealt sööt, nagu põrke sööt sentrile alla, mis vahepealt ära võeti, aga noh, pigem on selline rünnaku pool Rockil see, mille kaudu täna nüüd kaitse tuleb jätta heaks, aga tuleb mängu tulla. Resultatiivseid sööte mõlemal meeskonnal väga vähe, Cramol 4,
ja Rockil 3. See kõik peegeldub sama asja, et see rünnaku pooled ütleme, on selline ümmargune ja nagu räägistab, et rahustada seda mängu ja pea kate kattest mängu niimoodi kas või niimoodi kahe mehe vahel proovi leida need nagu lahendused, et teised ootama nurkadesse viskaja. Rock tuleb sama viisikuga, kellega mängu alustas Petrokooni Stalts, Sokk, Kurbas ja Torbek. Ja teiselt poolt Veidemann, Curry, Freemanis, King ja Arbet ka sama viisik, kes alustas mängu. Ja on ja teine poolaeg on alanud. Ja Karil siis näpud püsti, mängitakse kindlat liikumist, Kingile praegu palli anda ei saa. Ja jääb siis Freemanisele, kes võtab nulli pealt kolmese, aga paneb päris mööda. Ja ning Kingist läheb. Vähemalt fikseeritakse. Fikseeritakse ja King väga ei protesteeri, juu nii see oli, et isiklikult tundus küll, et see oli siit vaatud Petrokoonise põlv, aga no, läheme edasi. Kohtunikud on lähemal. Rock rünnakul. Petrokoonis on korvist kaugele tulnud. Torbek, Talts. Esimese veerandaja või esimese poolajärel nulli peal. Petrokoonis vise mööda ja lauda kontrollib Kalev Gramo. Veidemann kurvas seal tema vastu, aga Veidemann mängib mööda. Teeb crossover ja väga lihtsalt mängib mööda seal Kurbasest. Arvatavasti Kurbas seal ootas, aga tulemas on kate ja siis mõtlesime, me oleme kokku lepinud, et me suuname 45 pealt või sealt nurgast otsa joone poole peal. Pani hoopis sellise havas tee korvile nii-öelda ja tegelikult seal katet tulemas ei olnud. Veidemann näitab Karri, et mine välja. Nulli peale mängu juhtima. King. Nii, annab uuesti palli tagasi, aga sekundid kuluvad rünnaku ajast. Ja Veidemann astub kolmese joone taha, paneb mööda ning Petrokoonis on lauas olemas. Tuleb otsida kohe siit lahendid, pool kiirega üle, aga jälle läheb selliseks ketramiseks, selliseks samamoodi kogu aeg nagu Rock mängib, et väga nagu keeruline on siit mingit sellist nagu puutust leida. No. Talts nüüd lõpuks individuaalse meisterlikkusega pool jooksu ja pool sellist asja vahepeal nagu leiab selle nagu lahenduse, aga need lahendused tulevad üsna vaevaliselt. Väga vaevaliselt, et jällegi Kurbas suunab on ju nii-öelda keskele täitsa praegu aru saamata. Ja seekord paneb Veidemann kaug visk ära. No, paneb ära ja samamoodi kullame vaatab, et kuhu sa seda suunad, et ei ole ju mingit katet, et avad tee otse korvile, et seda ei saa teha enne kui kate on tulemas. 35-27 miinus 8 ja seal nüüd liiga otsas on Veidemann ja saab vea. Ja Kalev proovib ära kasutada seda Rocki nii-öelda peata natukene olekut selles mõttes, et mäng on ümmargune Rockil ja Kalev natukene nagu isegi naudib seda siin. Veidemann eriti tänast mängu hästi naudib. Reinar Hallik toodi päris kiirelt sisse kolmandal veerandajal. Ja Petrokoonis proovis oma ühe viske ja see vajab oli mööda. Ja uus mees saab võimaluse. Talts! Kõrgel õhus pall, aga ei kukku korvi. Ja õieti veel lahendatud õige vise, aga see kukku Rocki poolt vaadatuna. Ja kes veel ei tea, siis Janar Talts üsna kiirelt pärast hooaja lõppu läheb põlveoperatsioonile. Aga praegu, see on tore vaadata, kuidas Kurbas ei jätnud situatsiooni nagu niimoodi juhuse ooleks ja läks see proovis panna kingine kulpi ja igatas ära ta segas selle kingi pealtpaneku. Kaitse hea töö oli Kurbasel. Nii on nüüd on tee vaba Kert Torbekul ülevalt alla. Ja sama teeb praegu Veidemann. Nii-öelda, et jätab tee vabaks, et arvavad kate tuleb ja samal ajal pikk on ka kolmese tagad. Ja nüüd on kaks head õnnestumist Rockil olnud. Kas siin tuleb ülevalt alla ja postrile läheb praegu Kert Torbek? Aga ka läks õigesti vähemalt üritama, ei ole midagi. No, mees on pikem, no mis siis? Läheb paned teisel pool kaks punkti vastu, teeb sama välja, aga... Ja nüüd on läinud kõvaks tõestamiseks. No vaata, ongi vähe tempot mängu siin selles mõttes, et... Ja see on, et siin on näha, et tegelikult Talsil see põlv teeb nagu valu, et ta ei saa toetada, nagu teeb teistmoodi liigutusi kui muidu. Et siin oli puhas läbimineku koht vasakule, aga... Ja Talsil on siis operatsiooni aeg kinni pandud 8. juuni peale. Karri tuleb palliga rahulikult üle. Ja kindlasti üks asi, mis lõppkokkuvõttes siin võib mängija seeriad otsustada, on ka
tempo kontrollimise oskus. No jaa, aga praegusel hetkel nagu rohkem nagu natuke isegi vaat selline ja ütleme tempot natuke kiiremaks ajada võib rohkile sellise väikse boosti isegi tuua. Et praeguse kogu aeg selle tempo allasurumine ja loota, et keegi võtab ja ära teeb, nagu praegu sok teeb, lõppa hästi, aga üle mäng seisis. Kõik vennad olid kolmese joone taga nii-öelda. Ja sok on jälle hämmingus, et viga ei vilistatud, et Freimanis tema arvates lõi lõpuks vastu kätt ikkagi. Aga punktid on kirjas. 31 on Tartul ja 37 Kramol. Nii, nüüd kingi peal on Allik. Allik tegi selgelt juba kaks viga enne kingil ära, aga kohtunikud lasid selle nagu nii-öelda läbi, et praegu kohtunika mainib, et järgmine kord vilistab enda sellised asjad ära. See oli siis nüüd teine määruste rikkumine Tartu meeskonnale. Ja kohtunikud on täna Tanel Suslov, Martu, Hendrik, Mihkel, Männiste. Karri paneb palli mängu ja king annab kiirelt palli talle tagasi. Allik tuleb välja, kas jõuab patsisse tagasi ka? Jõuab. Neli sekundit. Arved läheb korvile, aga Allik hoiab palli mängu. Ja tuleb minna siin, et pall on käes. Ja saabas saab selle palli ja võtab siit üks kohe ette. Aga kerge viga kohe ka tulemas. Selline pall tuleb ikka kiiresti viia ründed sooni ja saad midagi leiutada. Aga Allik tõesti siin ennast salgavalt seda palli küll oma korvi alla, aga siiski ära ta päästis. Õnneks oli kurbas olemas. Ja suudab teha kiiremaid liigutusi ka, kui vaja. Ei, miks ta ei suuda, aga lihtsalt rabas enamasti ootab ja nagu puhutab kolmese viskeid temalt. Et... Aga treenerid ootavad midagi muud? Treenerid ootavad, et mängija annaks igas elementis endast maksimumi, aga kui need elementi on vähem, siis ei ole võimalik anda. Šabas kolmese paneb mööda, kuigi seal hallikul oli lühem mees selja taga. Ja mis match oli tekinud? Veidemann tuleb läbi, leiab ka Karri ülesse. Ja tuli selline kiirem ületulek ja kui ei õnnestu kohe, siis saab aja maha võtta. Siis saab aja maha võtta, jah, et Kalevil ei ole selle rünnakule tulemise ja rünnakuga tegelikult sellist nagu meeletud probleemi. Väljartud sellist visked, mis isegi lähevad. Oi, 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 mida teeb Roland Freimanis? Ja ta ei tee seda tegelikult hooaja mõistud esimene kord, et ta on nii hea randme tunnetus, et ühe jalaval poolelt pöördelt, et... Ja siit tuleb korra reklaamipaus teha ja longs juua võtta. Freimanisel koos 13 punkti, Veidemanil 16, ehk siis kaks Kalev Raamo mängijat on lisanud sisuliselt sama palju punkte kui Rocki meeskond. 29 punkti, Rockil 31. Ja no hetkel on see nii, et kindlasti see niimoodi vast ei jää, aga... Aga mis meil on siis Rock visanud 6-7 punkti teisel veerandi ajal? Et seda nagu, noh, on natuke võibolla rohkem kui senimaani, aga mitte midagi erilist. Ja nii, et ei ole rünnakud ikkagi Tartu meeskond korralikult käima saanud. Torbäk teeb teravust, pall on nüüd kurvase käes, aga seal head jätku ei tulnud. Talts üsna kaugelt, aga Talts on võimeline neid sisse panema. Ja see oli normaalselt mängitud, et vähemalt sisse ja sööt välja. Normaalne vise, et mehed sealt proovisid, said vähemalt proovida lauda minna. Ailusti kohe ka Kalev toob palli kiiresti üle ja jää muud üle, kui viga ära teha. Ja Kurvas saab siit oma kolmanda vea, nii et Tartul on kolm mängijat kolme veaga. Sokk, Torbek ja Kurvas. Ja teiselt poolt on siis kolme veaga... Sokk, ehk siis Tendimu Sokk, kes ka on nüüd mängu tulnud. Ja jällegi siis kahe pisikese variant. Ja maa-alas on, Rock on maa-alas, vähemalt näitab esimese söödu pealt, et on maa-ala. Ja tegelikult on mees-mees. Aga jällegi Kalevil on juba 10 sekundit kulud rünnakud. Ja Karri võtab kolmese, lihtne mäng, käed peavad olema üleval kaitses. Võibolla avalt turistlik oligi, et Torbeke nagu natuke isegi pakkus, et selline peate olek rünnakul ja et võta ja pane, aga pani ära, no, et selline nii ja naa olukord. Ja Tartu üritas siis hetkel rünnakul vabaks mängida seal pikem popiga Reinar Allikut, aga pall läbi ei läinud, jala sai vahele Karri. Ja vahe 12, suurim vahe, mis täna on olnud, 43-31 Kalev Raamole. Hea töö Torbekult, aga paneb mööda!
Ja Kalev Kraamol tekib siit kiirünnaku võimalus. Tarri läheb viskele! Mööda King lauast. Toob palli välja. Freimanis 45 pealt. Ja palun võtke välja ning Kert Kullamäe on sunnitud aja maha võtma. Ja Varrak naudib, Püürsepp naudib, terve Kalevi sektor naudib ja peabki nautima, kui mehed niimoodi asju lahendavad. Ja meeskonna selja taga naudib ka klubi president Ivar Valdma. Ja veel mõned mehed telerite vaatel, neid on. Ja Kalev on praegu teinud, kuulame jah. If you great, say great in this match, you can use one foul also. If they want to boost you up, this 51 after the mismatch. We have only Roland has two and you have two, so you can use one. Nice, 6 points from 20. Let's go, one time. Kert Kullamäe ja Alar Varraku vahel neljas finaalseeria. Seni siis Varrak tiitlitega peal 2-1. No, ja noorem mees, kauem treener olnud, et treeneri kogemust pike rohkem. Et eks selline võib-olla time outis isegi nagu näha, et Varrakul on nagu informatsiooni, mida jagada tunduvalt ka rohkem. Aga nad ka juhivad, et selles mõttes on lihtsalt plaan ellu viia. Rokko on taga, et Kullam peab leidma nüüd mingid väga õiged käigud, et siia mängu tagasi hakkab tulema. Tabas. Kalli küsib palli, pakub seal ennast ja saab. Ja lühem mees selgelt on vastas ka, aga Janar Soode pea ära. Korvi ajal Toronini vastu. Kraamole kolmas viga sellel veerandajal. Mõlemal meeskonnal on kolm viga. Aga mäng on algusest peale olnud Kalev Kraamo käes. On olnud Kalev Kraamo käes ja praegu ongi küsimus, kes on mees Rokis, kes seda nii-öelda võimalikus sporti võiks siin alustada. Siin ei oska kellegi peale seda varust ausalt öelda siigi teha. Et see mäng üldiselt on küllalt ümmargune ja ümmargust näitab ka järjekorda vale sööt. Tarri ja annab siis Freimanisele ja ideaalne kiirrünnaku lahend. Ja Kalev Kraamo naudib hetkel. Naudib hetkel, seal naudivad treenerid ja mäng on nagu mitte külksem. Rokk jälle alustab kolmes joone tagant oma murri pihta ja... Nii, ja nüüd on Toroninil nurgas koht olemas, aga ei lähe temagi vise hetkel. On Rokk skoori tegemisega suure sädas. 31 punkti seni vaid ja siit läheb veel viga Tanel Sokule. Freimanise arvel, see küll hetkel jah, see pall ei loe. 18 punkti, Veidemann 16, kaks ilm selged liidrit on täna rünnakul olnud neil. Nii on. Keeruline on Rokil leida seda käiku, et see ütleme... Rünnaku joonis on neil ümmargune ja soodustab sellist ümmarguse mänguga teket, et seda juba tegelikult mitmendab hooaega. Tarri. Leiab üles Stendi Musoku nurgas ja tuleb ja Kalev Kraamo pakatab enese kindluses. Nauditav vaadata, mida teeb Kalev Kraamo. Pall liigub, sööt liigub. Vahe 20 ja Rokk on tõsistes raskustes. Kas siit suudetakse veel välja tulla? Karri võtab siit vea, aga see on meeskondlik neljas viga sellel veerandajal, ehk miskeid veel ei tule. Ja nagu Varraka pingil ütles, et Karril ja Freimanisel on kaks viga, et saavad teha sellise võtta veel kumbki ühe vea, et enne kui Varrak peaks hakkama midagi võtama ja nüüd võttis vea ära Varrak rahulikult pari pingile, et kõik toimib Kalev jaoks. Ja palli paneb otsa joone tagant mängu nüüd. Evaldo Saabas. Aga Saabas oleks nüüd natukene targem, siis ta isegi niimini ilusti lahendatud, kui lahendavad. Aga oli variant ka siin natukene liikuda paremale ja Sokku Ulasse pall mängu potsatada. Aga Harper siis üle pika aja toob nüüd punkte juurde Tartule. Teelas teisele poole välja Veidemanile. Päris ilma kaitse, ta saab Veidemann proovida. Aga see kord natukene pall liiga paremale. Saabas. Tuleb hakata Reinarit otsima. Ei anna Reinarile seal. Koht oli olemas. Nüüd tuleb. Ei, Harper on vahel.
Nii et ei saa kuidagi sealt oma viset ära teetud Allika, aga Harper kahel korral järjest. Ja Varrak reageerib kiirelt. Reageerib kiirelt vaja 16, et 20 pealt kohe juba 4 punni pealt võetakse siin timeout ära. 2 minutit, kolmanda veerandaja lõpuni. Ning jällegi on võimalus siis kuulata treenerite nõuandeid. This game is not over! This game is not over! Hand off, go holds up. Hey, let's go, baby. Hey, defensively, Marek first. Two point guns. We go 5v5 right now. Okay? Go 5v5. After pass, watch what they play. Come back or short. But anyway, if the ball goes to the wing, let everybody have a guy. If they deep through the contest is free, it's okay. We have to control the rebound and we go. What? Everybody rebound. Gerd Kullamäe üritab meestesse süüstida usku, et see mäng ei ole veel läbi. No, seda ta peabki tegema, et 12 minutit vähemalt on seda mängu ees. Et ega mis sa muud ikka ütleb meestele, et raske on, kõik saavad aru. Ja no, ütleb nii, et Harperi näol nüüd kahel rünnakul on väikest sädet nagu tekinud. Et muud ei olegi vaja kaitses saada asjad pidama. Ja natuke sellist avanturismi ka ilminguid näidata nii, et väike maa-ala, mis tegelikult ei ole maa-ala. Ja, korra visatakse käed üles ja võetakse positsioonid justkui sisse, aga tegelikult ei ole maa-ala. Veidemann nüüd natukene Teelasiga seal jooksid oma vahel kokku. Rünnak aega 2 sekundit. Teelas läheb iskele ja kukub sisuliselt jälle viimased sekundid. Ja Kalev hoiab külma pead, et ei tee siis kiirustatud rasket, siis mängib aja lõpuni ära ja õn ka natuke soosib neid, kui nüüd ilus sööd treener Allikult ja lõige veel saabaselt ja lahendust otsa. Ja Tartul on selliseid korve vaja? On vaja ja see tekib, annab nagu enesekindlust ja nüüd viimase minutiga on siin rohkem päris korralikus koori teid. Sok, kolmene. Ja on sees. Pall mõtleb kõrgel, aga kukub ikkagi sisse. Ja kes vastab Rocki poolt, et kes sellisele viskele vastuse teeb, kui Sok ise, aga Kalevalt vaadatud on nagu läinud see mäng nagu lahtisemaks ja nii-öelda kaitsekaab, et Rock liialt kiiresti saab nagu vastuse anda. Et see on väike muutus nii-öelda. Mõlemalt poolt praegu siis sokud viimastel rünnakutel täpselt. Teelas ja oli selline liiga optimistlik sööd korvi alla. Aga Tartul on võimalus. Saabas, Allik ootab, näpud sügelevad, keegi materjali annab, ei anna. Ei, Sokk paneb ise, Harper ja Sokk ja Saabas. Nii-öelda on hetkel need mehed, kes siin rohki tassivad natukene, kuid kindlalt lähemale 15 punkti. Allik on nagu müüriladu ja kellu on käes, aga keegi segu peale ei anna. Ja täpselt. Jooks. 2+1. Ja loetakse ära. 2+1. Mario Teelas. Hoopis niipidi, et siin oli päris selline jooksu lähedal. Ma olin kindel, et siit tuleb jooks. Ja Kullamäe sa aru, et sõber Uwe Hendrik, mis sa teed? Et okei, pani ära, kus sa seda viga veel nägid. Ja Harperile on see siis meil mitmes viga. Kolmas. Ja Tanel Sokk on esimene 4 veaga mängija. Ja võimalik jällegi siis turvalisemalt Kalevit eest ära viia, kui peale seda omaviset jääb Rockil mängida 8 sekundit, et Harper palli enda kätte. Ja läheb ise lõpuni. Ja teeb hoopis vahe söödu. Need on need kohad, kui palli võtta keegi ära pika mehe käest ja meil on 2 playmakerit nagu olemas. Ja Veidemann, kes on ka siin saalis päris palju viskeid võtnud, kunagi Rocki mängijana hetkel saab veel proovida, paneb mööda 58-41, mänguseis 3 veerandaja järel ja teeme hetkelise pausi. Tartu Ülikool Rocki meeskond on väga keerulises seisus. 4. veerandaja kohtumises läheb kohe käima ja -17 on ees 41-58. Mis veel päästaks? No, ütleme nii, et
sai nagu käima skoori mõttes paremini kui esimene poolaeg on ja aga need ja need see skoor tuli kõik nagu lõpus ja lühikese aja jooksul ehk siis nad otsisid kiiremaid lahendusi et see ennevalt ka mainitud see pikem roki veeretamine ei ole neil edu toonud siin ja see asi jääb neil seisma ja nad sellised veeretamise pealt siis mõnda õnneviset nii-öelda ära ei pane siis siin see Kalevi tugevus välja nagu lööb ja Graamo on täna siis viimasel sekundil ka siin 2-3 viset vähemalt sisse pannud. Ja aga Graamo nagu rünnak on palju nagu mitmekesisem, et pall liigub kõik nagu enne mõistes asi nagu toimib. Aga midagi võimatut veel ei ole. 17 sealt on raske välja tulla, aga siiski võimalik. Saabas ja olemas. Saabasel on väga hea keskpositsioon viset. Kui ta saab õhku kerkib, laseb jalad ka veel natuke harki, aga niimoodi, et rõngas ka ei ripsa. Nii, et kaks on tagasi mängitud, 15 on vahe. Veidemann üritas siit praegu üle anda ja sai Toronin. Ilusti mängis kaitses, sai, pani kulmi, võttis õhus palli enda kätte, pani veel Veidemanni vastu pead ka. Ja... Nüüd on muidugi küsimus, et kuidas reeglites kirjas on, kui Veidemann oli juba platsist väljas. Kas ta on platsil olev mängija või ta on väljas olev mängija? Aga kohtunikud teavad täpsemalt pall anti Tartu Rockile. Pall Rocki käes ja Rock jälle hakkab nii-öelda seda asja seal sättima. Et... Talesok ja tulevad kiired lahendused ja tulevad punktid. No, täpselt, see pall läheb nagu ütleme, kolme punkti alast sisse poole väga kiiresti ja sealt otsitakse lahendusi. Et... Nii et Kalevi kaitse on hakanud ka vaikselt lekkima. Ja ega lõpuni Graamo mängib siin ka, kõiki õnneviskeid sisse ei pane. Jaa, Baronid mängib hästi kuni situatsioonini, kus on vaja nüüd pool sammu nagu tagasi võtta ja seda, aga ei saa seda verd nii-öelda. keeb nagu natukene üle, et väga hästi jääd endis survet, aga sellest alati nii-öelda ei piisa. Ja Baronid sai oma kolmanda vea siin. Nii, Kingi lansi nüüd pall kätte, seal on mitu meest lähedal ja viga. Ja jälle õigustatud küsib kõigepealt Kullamäest või jooksu sinna, sest siit vaadatuna see tundus nagu ka olevan. Aga mis me neist kohtunikust ikkagi teevad oma tööd võimalikult hästi, et ei ole halva pärast öeldud. Karri välja Telashile ja saab uuesti palli tagasi. Karri käes on ka nüüd mänguvahend hästi palju olnud. Veidemann teeb pette liigutused. Annab söödu välja, aga lahendab ise ära. Veidemann on täna hoos 18 punkti sarnaselt Freimanisele. Nii, jätab seal küll Harper palli Sokkule, aga Sokk komistab ja viga tuleb Veidemanni vastu, läheb Saabasele ning kaks vaba viset. Ja enne vahetus tuleb Sokk-Torbek. Rassis kõvasti Sokka, aga natuke libises ebaõnnetu, nagu nii-öelda kogemata seal kõdagi või oli kas libe või midagi ja Harper või kes selle söödu sinna pani ja lihtsalt kaks punkti Veidemannil. No veel ei ole, meil ei ole. Tõenäoliselt tulevas. Veidemann tänast vabaviskejoonel 4-3 ja nii nagu sa mainisid, Tanel, et tegelikult vabavisked on see koht, kus mõlemad meeskonnad saavad juurde panna, täna sama lugu. Et ei ole väga hea protsendiga visat. Jah, et arvestas seda, et esimesel veerandil hästi kiiresti 4 viga täis, et vaaviskeid tuli seal kummalgi meeskonnal, mis 12 ja tabati seal äkki 7-8 nii-öelda Jonese koht. Aga mängu lõpupoole juba mehed panevad neid ära. Veidemann 2-2 ja Veidemann on hästi visanud 6-5 vabavisked. Harper, seal tekis nüüd ruumi, kui Telas jõuab vea enne ära teha. Esimene viga Kalev Graamole sellel veerandajal. Tartul on vigu 3. Ja kindlasti vajab meeskond täna ka publiku abi, eriti sellises olukorras, kus praegu ollakse, aga publik on vist ka kerges šokis. No, eks publik annab abi kohe, kui midagi õnnestunud tuleb on. Ja, aga kui seda õnnestumisi ei tule, siis ei ole millegi peale ka väga plaksutada. Torbek eksib keskpositsiooni 52 minutit, on siis juba kulunud neljandast veerandajast ja vahe püsib, vahe on ikka 17. Telas, Arbet on täna varjus olnud,
aga teised mehed on hästi aidanud. Jääb 3 sekundit Kalevil mängida. Timeouti ei hakka veel varak raiskama sellise tühise 3 sekundi pärast. No, eduseis on turvaline ja siin praegu kannatab mängida niisama ka. Nüüd on küsimus, kes selle viimase sekundi kiire riske võtab. Ja siit ei tule vise, et tuleb hoopis palli kaud. Oleks pidanud võtma. Harper mängib hästi kaitses. Mängib hästi kaitses ja... Ja vahetus tulemas ka Rockil mängu kurvas. Roolin ära kurvas sisse, aga kurvas on jätkuvalt nulli peal. Mees, kellelt võiks oodata rünnakul panust 15-20 punkti näiteks. Ja eelmine aasta ta ju seda suurepäraselt näitas ja kui ma ei eksi, siis finaalid MVP kali. Ja palli kaotus Rockil. Ja vale sööd tuleb kurbaselt. Ja ei ole Tanel Kurbas täna suutnud pakkuda seda, mida temalt oodatakse. 7,5 minutit minna. Curry. Ja Kalevil ei ole kiiret. Kui on võimalus kiireks, siis seda reeglina tehakse päris hästi. Kui on vaja pikemalt mängida, siis mängitakse. Ja positsioonilises rünnakus ollakse Rockis täna paremad. Ja ollakse mitmekülgsemad ja... tehakse seda tööd kogu aeg nagu mõnuga, et terve meeskond koos treeneritega ja kõik. Ja aja võttis siis maha Tartu Rocki meeskond ja on kasutanud teisel poolel ära siis 2-minutilist mõttepausi. Kerk Kullamäe ühe korra saaks meeskonda veel aidata. Aja maha võtmisega Kalev Cramo peatreeneri Alar Varrakul on veel 2 timeouti. Võtta, aga Rain Veidemann on siis 25 minutiga toonud 23 punkti, 4 lauapalli ka veel lisaks 2 vahetlõiget ja mitte ühtegi palli kaotust. Suurepärased näitajad, kui Talt paneb nüüd oma 2 punni ära sealt, küllalt kiire lahenduse pealt. Esimese asja pealt otsitakse ja kas nüüd Rock jääb ka reaalsesse maa-alasse? Ei jää, näitavad maa-ala ja läheb jälle kordselt mees-meheks. Tormek saab näpud vahele, aga pall jääb Kalev Cramole. Äärmiselt raske on siit tulla Rockil välja ikkagi. 7 minutit on küll pikk aeg, aga 18 punkti on ka väga suur vahe. Nii et ja suuri vahe tänases mängus on olnud mitmel korral 20 punkti Kalev Cramole. Curry ei lähe viskele, teeb siin mitu petet, aga nüüd ikkagi peab minema viskele. Ja kas läks üldse rõnga pihta? Kas läks rõnga pihta või läinud? Ma arvan, et ei läinud. Mulle tundus, et läks vastu võrku jah, et rõnga pihta päris palli ei läinud. Ma arvan, et praegu kohtunikud annavad selle Rockile ka, sest jah, täpselt nii, sest nad on ju tagumised ja trailivad nii öelda. Ja minu meelest kohtunike poolt väga õige otsus. Ja kohe näeme. Või siiski mitte. Võimatu aru saada isegi. Ei, ma arvan, et ei läinud. Ma arvan, ei läinud. Võrk liikus ja... Aga palli trajektor just kui ei muutunud. Aga selge on see, et Rock tuleb nüüd ja üritab vahet natukenegi tagasi mängida veel. Hästi avaldab seal survet arvet, kuid vaba mees on Torbek. Mööda end kolm vaba viset. Karri näitab, et Torbek pani ise meelega jala ette. Aga see jala ettepanek on ka selline, et kindlasti mängijad seda nagu natuke nagu nimelt teevad, aga... Ette või mitte, sul on ikkagi mingi silinder siin, mis sulle natuke nii-öelda parameetriski välja läheb, et sa ei või ikkagi ka puudutada viskavat mängija. Ja on 3 vaba viset, nii nagu kohtunikud näitasid, ehk siis ikkagi on võimalik 3 punkti ära tuua. Ja Karril on me kohtunikega seletamist, kui tundub, et kohtunike hinnang sellele olukorrale selgitus rahuldab Karrit, et järelikult ikkagi... No, midagi seal oli? Ei ole mõtet, seal enam juba 2 tükki ära pandu, mis sa enam vaidad. Arvatavasti kohtunik on otsust ei tühista. Ja tuleb kolmas ka. Kindlalt paneb ära 3-3. Ja Tartu tuleb nüüd vähe kõrgemalt peale. Veidemann toob siiski palli üle. Ja mängitakse üsna lühikese koosseisuga Rocki poolt vaadates. Ja Torbek võtab kingi. Ja tükk aega madistab seal. Ja Teela Shannam nüüd kingile. Ja jälle jooksub moment sees. Viga läheb ikkagi. Viga läheb. Või
kohtunikud jällegi arutavad ja jooks. Ja täpselt nii, absoluutselt nõus praegu kohtunik, sest oli teine situatsioon palli saamise momentil. Ja nagu saab palli ja jalad tegelikult liiguvad. Ja tänab kõige vägevamalt praegu Gert Kullamäed, et õiglus on siiski olemas. No nii on, et see oli tegelikult kolmas jooksu situatsioon, mis ära nagu vilistati. 65-50, samm aval tuleb sealt rokk, aga ei, natukene jääb puudu hetkel. Ei saa Talts ründelauda kätte. Kuid on veel pinge tõhu, selge, et rokk ei ole loobunud ja ei tohigi olla loobunud. Karri, uuesti Teelassile. Ja hästi võtab pikemaid mehi seal torbe, kuid nüüd saab vea. Kuid nüüd saab ikkagi oma vea kätte. Sama vea kätte, et praegu tugevalt annab sinna keha. Ja, aga kerge öelda, et anna see samm tagasi, et sa pead võtma selle, laskma selle keerulise viske nagu teha, et saada lauasse pall kätte. Kui tõesti ära paneb, siis paneb ära. Neljas viga nii torbekule endale kui ka meeskonnale sellel veerandajal. Ja õnneks on pead küll täis, et selle koha pealt okei lahendus. Reinar Allik tuli Taltsi asemel sisse. Karril hästi palju läbi Karri käib täna Kalev Kramomäk. Teelas higi keskpositsiooni vise, laua põrkest mööda ja viga Teelasile. Ja Torbek seal on juba tugevalt võitlenud, nii nagu ka tegelikult siin üleeile mängus, kus Torbeki selline ennast algav võitlus siin endast pikematega. Lõpuks eduga tõi. Ja väike ärevus on sisse tulnud ka treeneritel. Alar Varrak väga kujundlikult näitab, mida vastased teevad. Ja nüüd on Alliku koht. Nii, ja siit tuleks kolmest. Ja see tuleb! Ja Alar Varrak võtab kohe aja maha. No vahe on 12 punkti. Et teatud asjad on siin ette nagu näha. Et Varrak tegeles sellega, et vaidles kohtunika sellel ajal, kui Kullamäe salaja siin pani Alliku sisse. Ja vaidles ja juba kattest mäng käis, kui Allik oli 300 taga vaba. Ja kuulame! Reinar Alliku peale, et ehk vaheta. Praegu on selline jällegi, meil on jälle lihtne hea võrrelda, et röödakse, kui mängib Allik kates, siis vahetame kõik. Ja nüüd Rock ei tea, noh, tegelikult võiks veeduda, et Kalev võttis timeouti selle pärast ja teha vahepeal midagi muud. Ja nüüd ikkagi järgmine rünnak läheb jällegi nagu Reinariga kates, teete pikem pop nii-öelda. Kalev Sokkule viga ja viies määrust rikkumine. Viies viga, kaks vaba viset. Ja üks oluline mängumees Rockil pingile. No, ja tegelikult Veidemalit suurepärane teab, et kohe järgmine on vead täis. Sokk oli liiga lähedal, seal võttis hoo üles ja lihtsalt kaks vaavised. Ja rünnakul siis ka tegelikult rääkis Varrak, et üritame mängida seal pikkadele selle mehe peale, keda Allik võtab. Täpselt nii. Aga seda ei ole võtet teha, kui Veidemann on täna sellises hoos, et pall Veidemanni kätte ja sealt tulevad täna head laetud. Ja 24 punkti on Veidemanni isiklikus kontos ja tuleb 25. ka. Ja tõesti on vedanud Kalev Kroomot täna suurepäraselt. No, koos Freimanisega kindlasti täna sellised, no ütleme, liidrid sõna otseses mõttes. Aga Rock kindlasti lõpuni võitleb, ilma võitluseta ei loovuta ka seda mängu. Saabas mööda, kelle käes pall. Tendimu Sokk suutis hästi seal reageerida. Freimanis küsib ja viga läheb Toroninile. Ja kaks vaba viset jälle. Ja selline natukene nagu, siit tuleb mõelda, kuna võidelda, kuna mitte, eks ole. Et kui vead on täis, sa ei saa hakata kohe siin koha pärast meeletult võitlema. Et mine sinna rahulikult ette ja mängi eest.
Reimanis läheb, paneb kaks tükki ära ja põhimõtteliselt võib selle mängu mõelda järgmise mängu peale. Jah, et Marek Toroninil jääb seda kannatust puudu teatud olukordades. Nii nagu sa juba varem mainisid, aga 2-1 praegu Freimaniselt ja kurvas kiirelt üle. Aga arvet on valvel. Mängete vahetus, nii nagu rääkis Alar Varrak, et ei tohi halliks saada ühtegi vabat kolmest. Ülevalt alla kurvas. Tekis seal vahetuse momente, Reinariga vahetati ära kinge kurvase peale ja selles mõttes lahendati just ära. Mängitabel on, mängid on 4-20 ja vahe on 13. Reimanis on pehme käega, on hea pehme käega. Ja viisavalt nagu massi ka, et suudab nagu nii-öelda endast väiksemaid ikka ära ka suruda ja siis pehme nagu lahenduse teha. Milleks sellist lahendust teha? Ja jätab Freimanis palli karjule. Rock on täna küll kõik teinud selleks, et mäng enda jaoks võimalikult raske ole. Ja uuesti viga läheb Marek Toroninile. Ja mees on ise küll varus, et no tõesti, siin tuleb mängida taibukamalt. Ilmselgelt kaitsjat eelistata, ründajat eelistatakse sellises olukorras, et sa ei saa nagu minna ja seal nagu näidelda kaasa, sest ükskord näitled, teinekord näitled. Ja viies viga siis ka Toroninil endale, nii et kaks meest on vingil Tartu Rockil. Nii Tanel Sopp kui Marek Toronin. Ja mängu tuli siis meister. Aha, ei, Kent Kaarel Vene hoopiski. Aga üks mees sellest kolmikust tuli. Üks kolmikust tuli. Keda me siin vaheajal arutasime, et ehk võiks sekkuda. Kiire vise. Ja need kiired rünnakud tuleb tunnistada, et Tartu on realiseerinud päris hea protsendiga. Ja väga kiiresti, et rünnak on nagu lühik. Et... Ja järgmine võitluspaar. Ja hästi siin nüüd Vene annab keha Freimanisele ja ongi ummikus omadega praegu Kalev Graamo meeskond ja kas king jookseb tagasi kaitsesse ka või mitte. Ja viga läheb Stendimu Sokule. See on neljas määruste rikkumine Kalev Graamole, veel ei tule vabaviskes. Viisteist vahet. No ilmselgelt on Rockil vaja nüüd võib-olla isegi üli suurt õnnestumist, aga kingi magab ikkagi halliku maha. Ikkagi magab maha ja hallik võib olla see mees, kes täna teeb siin ime siin. No suurepärane kiire vise oli küll king. King nii kui nägi, et hallik palli sai aru, et oi, siit vahetuse moment on tuleb. Et vahet ei ole, kas sisse läheb või mööda, aga vaatame, kuidas siis uuesti saab rohke kaitses hakkama. Et 3 sekundit ja jooks. Jooks, ilmselge jooks. Karril. Ja vahetused Alar Varrakul, king ära ning sokk ära. Aga king on löödud selles mõttes, et ta teab, et ta ei tohi jätta hallikut vabaks, et sa ei aru, et eksis. Kui king läheb, siis mingu sokid ka. Sokud ka. Aga Tartu pusib ja kui hallik paneks ühe kolmese veel, kui hallik paneks ühe kolmese, siis veel otsa, siis hakkaks nalja saama. Nii. Ja seal hoopis väiksemad mehed lähevad palli käest ära. Hallik, kahene ja mööda. No, see oli juba selline Rakvere lahend, nii-öelda, et vägisi tuleb nüüd nagu anda, et rahulikult poisid ikkagi. Kiire lahend ei tähenda seda, et ilm ningimata peab panema iga viske peale. Ja Graamo mängib aega juba. Sorry. Ja on hästi saamas seal vahel ja saab Tartu palli kätte. Nüüd oleks vaja ära lahendada. Tormek välja ja hallik võtab 8 peal viske. Ei lähe. Ei ole viga, see oli nagu okei, mis siin ei olnud kaotada midagi. 2 minutit mängida oleks selle ära pandu 9 peale. Oleks siin pinge olnud korralikult veel õhus. Praegu ikkagi 12 vahel. Aga Arbet pole veel oma sõna öelnud siin. Arbet üldse viskeid täna. Vahe on ikka võtnud, 2-1. No, 2 viset, et kui eelmine kord võttis neid üle 10 julget, et siis
aga kui teised täna... mehed panevad... Ja, ja absoluutselt, see näitabki, et ei ole vaja, tuled teed omad asjad ära ja kindlasti on ansamblis nii-öelda sees, et ei ole vaja, et ei ole vaja kunnitada nii-öelda. Ja nüüd tuli Kristen Meister väljakule. Saage tuttavad. Freemanis mööda, ja Heidemann lauas. Heidemann õige koha valik, rahulikult pall taha, rahustab mängu ära. Aga nüüd on võib öelda, et... Nüüd päästab veid ime. No. Või kui seegi enam päästab? Enam ei päästa ka ime, et Heidemann võtab 1-1 läbi kõik kolmekesi peale. Ei ole mõtet siin allikul ka midagi seletada, rahulikult tuleb kaitses mängida. Ja... ja Kalev Kraamo meestel on nägu naerul. No miks ei peaks? See mäng on tehtud poolteist minutit minna, vahe on 14 punkti, aga kuulame veel, mida treeneritel öelda on. Midagi sellist joonistatud, mida me ei tea. Ja, ja seal ei olnud üldse mitte mingisugust pahatahtliku liigutust. Kullam isegi korra muigas vaatas, et ei ole teil vaja näha seda, mida me siin praegu tegema hakkame. No, vähemalt mees naudib seda, et on teab, et täna on rong sõitud, aga, aga sõda pole veel kaotatud. Et, et nüüd läheb rongil nii-öelda alles tõeliseks mänguks, kui tahetakse seda. Ma ei mõtle küll tänast mängu, aga ja meister tuleb paneb ilusti kõrred peale kohe normaalne vise. Ja Simon Sutt ka väljakul, nii et kogu kolmik, kes selles seerias seni veel mängida ei ole vist saanud või mõni mees episoodiliselt väga, siis täna on kõik korraga kolm väljakul. Ja, sellel ikka oleks võinud tagantjärgi öelda, see varem teha, sest Kalev on lõpuni värskem ja nüüd Arbetil tema oodatud kolmene naeratab ka Arbet, et mehed, et vist arvasid, et ma ei panegi seda täna väe. Ja, ja esimeses mängus siiski mehed käisid, kui vahe läks suureks, nii et seal olid ikkagi ja, kõik kolm välja. Saabas. Et ilmselgelt, kui Rock taab siia finaali tagasi tulla, peab mõtlema, kuidas hakata oma rünnakut mängu alguses saadik käima saama. Ja kaitses tuleb niikuinii mängida tugevasti kogu aeg, aga et kuidas see loogika ja kuidas need lahendused ikkagi tulevad. Et... Ja Kalev Cramo fänklubi on püsti, laulavad ja neil on täna pidupäev. Nii peabki. Ja 3-1 läheb siis Kalev Cramo seeriat juhtima. Eesti meister on jäänud sarnasesse kaotusseisu kui NBA meister ka 1-3 tagasi ja siit paneb meil Jurno kolmese, aga eksi Silver Jurno siis. Ja eksib temagi sööduga, ei saanud seal Kent Karel Venepalliga. Või oli see mõeldud Kristen Meisterile? No ja seal aga tahete kiirelt mingit lahendust ja vale sees kahjuks tuli. Nii et Kalev algusest peale täna juhtis mängu, Kert Kullamäe läheb juba, kui veel on siin aega 13 sekundit mängu lõpuni, räägitakse juba Alar Varrakuga seal. Treenerid tänavad 11, mäng käib, aga asi on selge. Ja asi on selge, et asi oli küllalt selge paar minutit enne mängu lõppu, et kui siin mega õnnestumist ei tule, siis rock siia tagasi ei tule, aga mäng ei ole veel läbi, ma saan aru. Jaa, siin on veel mängida kui sekund või ikkagi, jaa läbi ikka, jaa, kohtunikud näitasid, et kõik õige. Aeg 0.77.62 on tänase mängu lõppseis ja Kalev Cramol võimalus reedel kodus tulla Eesti meistriks. Mis saaks olla neile magusam, kui reedel oma kodus Tallinnas täismaja publiku ees võtta vastu meistritiitel, aga ma olen kindel, et rock nii kindlasti ei mõtle, rocki fännid nii ei mõtle.
et see nädalavahetus tasub minna Tallinnasse mängu vaatama. Rain Veidemann 25 punkti, Roland Freimanis 23, Mario Telas 10 suurimad punktitoojad siis, Kalev Raamo Leeris ja oleme õige pea valmis intervjuudeks. Ning Tartu pole siis Tanel Sokk 10, Gert Torbek 10, Evaldas Saabat 15. Aga rohk oli täna spoori tegemisega selge sädas.